Yah, Yah, jar sidin, ulun karindangan, Yah ai, lawan bebinian. Nah, jadi jar sidin, kartas, kartas, jar sidin. Jar Tuanku Haji Ahmad nih, kartas, kartas, jar sidin. Tulisakan sidin. Pokoknya bila pian bacaakan nang kaya ini, bila bebinian pian bacaakan nih, pian tiup ka muhanya, pasti berangin. Kada, pasti pian karindangan. Makanya kakanakan, mun kita baisian anak sekolah pesantren, itu suruh mahapal kitab Zurumiyah. Karena ujar arwah Ayah Hamran, sidin lawas di Makkah kurang lebih 13 tahun. Ujar sidin, ulama-ulama Makkah ja kai baucap, "Man, siapa-siapa nang hafal kitab Jurumiyah, dia tidak akan ditinggal oleh Allah untuk menjadi ulama." Nah, makanya mun kawa hafali, kada lawas. Guru ulun mahapal Jurumiyah tu 6 jam hafal Jurumiyah. Oh, sebijian nang kaya ini lah kitabnya nah. 6 jam hafal. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin, ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila unshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'. Aw kama qal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin ajma'in. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, rombongan maulid, serta segenap panitia Majelis Masjid Haji Bukti yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bil khusus yang sama-sama kita muliakan Ayahanda Kai Penghulu, Guru Arifin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita di surga bersama Habibuna Al-Mustafa. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah ma'a syukrillah, segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa berkumpul bersama di masjid yang mulia, mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut, zuriat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sebaik-baik ummah. Sebelum ulun mengisi acara pada kesempatan kali ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha lawan pian-pian barataan jikalau dalam penyampaian ulun, tingkah laku ulun, kata-kata ulun ada yang kurang berkenan di hati sampian, jadi barilaan barataan. Kurang labih tangah 2 bulan kita hari raya pulang. Ya kah? Alhamdulillah. Kita kembali mengisi majelis di masjid yang mulia ini untuk mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam hari ini kita turunan pulang setelah kitab Sifat 20 tamat. Maka insya Allah minggu yang akan datang kita akan memulai kitab tasawuf. Tauhid sudah sebiji. Kemudian kita mempelajari kitab tasawuf. Kenapa kitab tasawuf? Karena kitab tasawuf itu adalah kitab untuk membersihkan batiniah hati kita. Setelah kita melewati bulan suci Ramadan, banyak orang baucap, tuntung bulan puasa, Syawal, bahari raya sahari, dua hari, banyak nang bapandir. Mun awak ja sidin nyaman puasa. Iya kah? Hanyar hari raya, bulikan sembahyang hari raya dikiau orang, makan nasi kuning. Sajam bagana ada pulang nang mangiau, makan luntung. Tulak pulang, tangah hari ada pulang nang mangiau, katupat bakacak. Imbah asar pulangan, nasi sup. Nasi sup. Malam pulang ada nang mangiau, nasinya nasi samin, sayurnya sayur paku, iwaknya kapiting, patah gigi. Kapiting kunci. Nah, ya kalo isuknya behiraan. Ya kah? Sakitlah parut. Nah, maka kenapa setelah Ramadan itu bulannya Syawal? Ada ulama nang maartiakan Syawal itu artinya batambah. Apa yang batambah? Ilmunya batambah, ibadahnya batambah, ketaatannya batambah, kebaikan hatinya pun batambah. Ada jua nang batambah barat badan, balamak mambalas bulan puasa. Ada jua nang batambah. Nah, maka jelaslah hadisnya Rasulullah, apa yang disampaikan oleh Allah, sesungguhnya sumu tasihhu, puasalah kalian, maka kalian akan sehat. Tahu ai puasa tu bagus, cuman kadangkala kalah lawan nafsu, lalu tatap bamamakan. Maka salah satu ilmu nang kawa melawan hawa nafsu adalah ilmu tauhid dan ilmu tasawuf nang membersihkan kita, nang membersihkan hati kita. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari kiamat nanti ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, harta itu tidak ada gunanya, keturunan anak nang banyak itu tidak ada gunanya, kecuali orang yang bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mempunyai hati yang selamat. Orang nang baisian hati nang selamat adalah orang nang dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala bighairi hisab. Maka kita di zaman sekarang ini ngalih banar memelihara hati. Ngalih banar memelihara hati. Maka mudah-mudahan dengan berkah kita mempelajari ilmu, Allah beresihi hati kita. Amin. Maka ngaran hati itu qalbun, qallaba yuqallib, berbolak-balik. Jar orang bahari, bulat-bulat limpih. Bila kada limpih, bulat pulang. Sudah bulat, limpih pulang. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala membersihkan hati kita, jiwa kita, itu di antaranya dengan berbagai macam bala musibah, ujian, masalah yang menimpa. Itihi benabi-nabinya Allah Ta'ala, tuntung musibah nini, musibah pulang, tuntung musibah ini, masalah pulang, berlanjut ujian yang Allah Ta'ala berikan, yang itu hikmahnya sangat luar biasa. Nah, kalau kita kadada baisian ilmu tasawuf, kadada baisian ilmu tauhid, maka sulit kita menghadapi kehidupan. Kita marasa haja kalo, marasa kita semakin tuha zaman, semakin tuha umur kita, semakin banyak ujian masalah yang menimpa. Itu pasti. Itu sudah pasti. Maka dengan ilmulah kita bisa menghadapi kehidupan dunia dan akhirat dengan mudah. Lalu sakira kita cangkal turun ka majlis nih. Sakira kita semangat hadir di majelis ilmu, mari dulu kita ingat-ingat hadis-hadis Nabi tentang keutamaan orang menuntut ilmu. Pertama, perlu kita ingat hadis Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu wajib atas setiap muslim, lalakian dan babinian. Ini hadis riwayat Imam Bukhari di dalam kitab Ibnu Majah nomor 224. Dari sahabat Nabi Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Jadi ingatakan, nuntut ilmu itu wajib hukumnya. Lalu kalau menuntut ilmu itu wajib, pahalanya itu ganal. Kada usah lagi ditakuni napa-napanya. Keperduan kita. Karena orang nang kada bailmu, walaupun zahirnya nyaman hidupnya, walaupun zahirnya dia punya berbagai macam fasilitas dalam kenikmatan, tapi ilmu kadada, itu bamasalah. Karena ketika orang meninggal dunia di dalam kubur, "Man rabbuka?" Itu kan perlu ilmu. "Wa man nabiyyuka? Wa ma i'tiqaduka?" Ya kalo, "Wa ma qiblatuka? Wa man ikhwanuka? Wa ma imamuka? Wa ma dinuka?" Itu ilmu. Lalu mun kita di dunia kadada baisian ilmu, kacau jadinya. Bamasalah. Orang ni bailmu, kemudian diberi Allah ujian, tagawi maksiat, tagawi dosa. Kaina itu dengan berkah ilmu nang sidin pelajari, waktu tuhanya, di akhir hayatnya, insya Allah ilmu itu membantu lawan sidin. Jadi kadada sia-sia. Barakat mandangar tadi. Barakat mandangar. Makanya kadada alasan kulir menuntut ilmu. Apalagi zaman damini. Nyaman menuntut ilmu, nyaman. Mun kita damini tarang. Ulun haja bahari mangaji lawan guru. Jadi kanapa ulun ni bakacamata? Guru itu hidup sidin miskin, dipitnah sidin, dimusuhi sidin, disambati, padahal sidin rancak batamu lawan Nabi. Alim sidin, hidup miskin. Jadi sidin itu waktu hidup miskin itulah, daripada kada handak mariputi mintuha lawan kawitan, dijulung orang rumah bahari nang tatinggal padunya haja. Rumah orang bahari kan panjang lo, tinggal padunya haja. Nang mana padunya ini, ulun waktu mangaji lawan sidin tu bajalan bagamat. Bila bajalan nang kaya di masjid ini tabarusuk. Nya jabuk. Bul di rumah sidin tu cuman 5 watt. Jadi kamar, ruangan belajar kipit ja ruangnya terus. Cuman 5 watt. Lalu nang dilajarakan mangaji bari kitabnya Hikam, halus. Kujup-kujup mata. Jadi bul tadi dibagi dua, dihalat tawing. Bini sidin dalam kamar, kami belajaran. Lalu ulun basuara, "Guru, kanapa jar ulun kada pian tambahi bulnya dua?" Ujar sidin, "Aku diinjami urang ni jaka ai ni rumah ni nah. Dan urang nang mainjami itu baucap, nah pasang bul sabiji haja." Kada hakun sidin manambahi. Padahal cak sidin masang dua kada tahu jua nang ampun rumah kita. Saking aja. Kada hakun sidin. Jadi bagamat, bila ari hujan, angin daras, kaluaran sidin saparanakan pada rumah nitu. Napa? Baguyangan kalu pina rubuh. Tapi nang bini sabar. Padahal nang bini ni rebutan, urangnya bungas. Rebutan bahari bus bensau handak. Nang bus-busnya banyak, nang sugih-sugih handak. Handak lawan sidin, lawan bini sidin tah. Pokoknya pambungasnya bahari. Lalu sidin datang lawan Tuan Guru Haji Ahmad, ayah Nagara, abahnya Guru Bakhit. Orang wali nih. Wali sidin nih. Tuan Guru Haji Ahmad, abahnya Guru Bakhit nih wali besar. Masya Allah. Nang kada bapisah lawan Rasulullah sidin. Sidin bila ka masigit, khatibnya lawas khutbah, bulik sidin. Ditakuni, "Ayah, kanapa pian bulik?" "Rasulullah sangit," jar sidin. Inya kalawasan khutbah. Inya khutbah itu mun kawa padahal panjang sembahyangnya pada khutbahnya. Nah, apa jar sidin? "Napa-napa," jar sidin. "Yah, yah," jar sidin. "Ulun karindangan, yah ai, lawan babinian." Nah, jadi jar sidin, "Kartas-kartas," jar sidin. Jar Tuan Guru Haji Ahmad nih, "Kartas-kartas," jar sidin. Tulisakan sidin, ulun kada handak membacaakan amalannya ngini. Bujuran aku kada handak. Pokoknya bila pian bacaakan nang kaya ini, bila babinian pian bacaakan nih, pian tiup ka muhanya, pasti barangin. Kada, pasti pian karindangan. Pasti karindangan. Bujuran. Karena nang mantis ilmu nini, nya urang wali nang manjulung ya. Cuma nyawa kada handak mambari, ini bahaya, masalahnya ini live streaming, Bang. Kalau kasihan anak urang minik kena. Kada handak membaca, kada handak madahi ulun. Tulis, ulun hafal bacanya kita. Sakali dibacakan oleh guru langsung hafal ulun. Bismillahirrahmanirrahim. Tak, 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 tak. Baca aja sidin. Praktikakan sidin tak dijulung. Wah, tu karindangan nang bini. Oh. Padahal nang mahandaki di sini tiga urang ulama nang handak besaing, berebut. Ayo, Pak, nang alim tiga. Maka bungas-bungas. Nang handak nih mana alim, bungas pulang kan. Sidin nang manang. Nah, ini hebatnya ilmu urang wali lah menjulung. Jar bini sidin, "Kada papa. Ulun lawan pian nda papa." Barakat sabar nang bini, masya Allah, nyaman hidupnya. Barumah, naik haji, beuh, anak sidin alim-alim, nah, nyaman lah. Berkah. Sudah berjalan waktu, bus-bus bensau nang handak lawan sidin bahari bangkrutan. Ya kalo? Habisan hartanya. Ada nang tatangkap dan lain-lain. Lalu ujar guru ulun baucap, "Hen, cakanya pian kawin lawan itu bangkrut." Ya kah? Artinya sidin mamilih ilmu, kada mamilih harta. Bahagia. Allah, Allah, Allah. Jadi kita nyaman demi lampu tarang, baambal, nyamuk kada, bakipas angin. Hah? Bahari guru ulun mangaji jua, bahari nih. Arwah Ayah Hamran, sidin mangaji besapida. Sapida ni buruk. Bila dikujak tu babunyi karikot, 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 karikot. Kaya apa sapida buruk? Bahari banyak lo urang baingun hayam. Hayam tu kada perlu dibunyiakan luncingnya. Mandangar karikot sapida aja bukahan sudah hayam. Akhirnya ketika sidin lalu, ada babinian maludahi lawan sidin. Cus, dia baludah kaya itu. Musihalah, aku nang kaya ini kada handak maambil laki. Wah, sombong banar nih bibinian. Baludah. Takuring ai sidin. Nang ngaran urang mangaji tu bisa bacaan-bacaan. Pokoknya bila babinian tu sawat maludah, baludah lawan lalakian nang kaya itu paling nyaman kana ilmu. Nah, makanya babinian jangan sembarangan baludah. Ada pian kawan ulun nang nakal. Babinian tu baludah, diambilnya ludah babinian tu. Tak, dirajahnya, basasingut itu babinian atas bawah. Nah, hati-hati. Urangnya bungas pang ulih pian, pian hakun lah baisian bini, bungas urangnya pang ulih pian ai. Hidung mancung, awak putih, rambut bagelumbang kaya gelumbang tsunami. Heeh. Cuman sasingutnya tabal, hakun lah? Basasingut hakun lah? Hah? Eh, kada hakun, begirik ja. Allah. Kada lawas sidin membaca manakib, oh, sakalinya aku taludahi tuan guru. Besepida pulangan, ada paninian mangacak satang sidin, tak! Mahalangi langsung, mangacak ka satang sapida. Cu, kawini cucuku, cu, kawini cucuku. Mauk sakalinya karindangan surangan. Allahu Akbar. Nah, besepida bahari, bahari jalan betulang kalo. Kada beaspal, lincar. Lincar. Kada usah nang bahari banar, ulun bahari diundang urang ka Siang Gantung ceramah malam. Bulan Maulid bakandaraan, nah, bahari kendaraan Mio ditukarakan oleh arwah mama lawan abah bahari, bemio, surangan ja ka Siang Gantung tu. Waktu masih belum beaspal, ari hujan, bulik surangan, cangang ka higa ular tadung. Ganal-ganal ular tadungnya. Allah, jar nang kaya ini. Mbah itu takajut ulun, takacak ri muka, tadangsar. Bah, jar ulun ni cakanya gugur bina apa ulun. Di tangah rantauan itu. Ada di antara gurunya guru ulun. Gurunya guru ulun bahari menuntut ilmu nih. Nih kita bakuyaan nang kena sekira kita tambah cangkal. Gurunya guru ulun tu mangaji besapida. Kada baduit. Ban kimpis kada kawa nukar. Nukar ucus tu kada kawa. Ni gurunya nang guru nang tadi, nang ulun mangaji nang lampu 5 watt tuh, guru sidin pulangan. Kada kawa nukar ucus ban. Apa habar? Kalaras gadang dikasakakan ka dalam ban tu, dikujak. Ayo, begitu beratnya dikujak nang itu. Berat, tapaluh liir mangaji. Jalan kada beaspal pulangan. Allahu Akbar. Perjuangan-perjuangan bahari. Ada lagi gurunya guru ulun. Ulun sawat aja mangaji lawan sidin. Sidin urang Kandangan. Almarhum Tuan Guru Kiai Haji Qasim atau Guru Sungai Kalang. Sidin waliyun min auliyaillah. Tulak ka Nagara mangaji. Kada besangu baras. Besepidanya. Bila mangaji ka Nagara disangui kawitan napa? Pisang satundun. Pisang aja. Di Kandangan kan banyak pisang tuh. Pisang satundun diganaakan di parang. Bila lapar pisang tu dimakan. Bila habis pisang satundun ni bulik pulang, maambil pulang. Ayo bayangakan. Ini bagian habs ini. Tulak mamunduk sangui pisang, dihariban. Ya kah? Dihariban. Allahu Akbar. Maka kita alhamdulillah diberi Allah Ta'ala fasilitas kenikmatan, ada masjid dan lain-lain untuk menuntut ilmu agama. Ayu haja. Jangan tapangaruh lawan kata-kata. Jangan tapangaruh dengan kata-kata nang kaya ngapa. Aku ni biar kada manuntut jah, nang panting hati baresih. Nah. Ya kalo? Bunyinya si anu ngitu kojok-kojok ka hulu ka hilir manuntut jah hati kada baresih. Saurang nyambati urang kada baresih. Ya kah? Ampun maaf, itu adalah kata-kata nang diulah oleh syaitan agar kita kada usah nuntut ilmu. Kenapa jadi ulun wani maucap nang kaya itu? Kada mungkin orang itu hatinya barasih amun kadada ilmunya memberesihi hati. Ya kah kada kah? Pian biasalah melihat dacing betagar. Dacing tu biasalah melihat orang memberesihi dacing. Nang buruk jadi bersih kaya ngapa ngarannya ngitu? Nah, maik ya, ya kalo? Maik dacing. Ya kah? Bisakah pian maik dacing sakira dacing tadi bersih kaya puga amun kadada ilmunya? Musti pian gusuk hari-hari. Mun kadada rumusnya, kada mau. Urang bemasak, mun kadada ilmunya, pinapa handak masak? Pangantin bailang, disuruh nang mintuha, "Nak, kita masak-masak kicap, Nak ai." Dijulung mintuha kicap sabutul, mangkuk sabuting, haruan saikung. Bingungnya, dibuatnya kicap dalam mangkuk, masukakannya haruan, bakunyung haruan di kicap. Allahu Akbar. Coba mun ada ilmunya, nyaman. Kada mungkin hati itu bisa barasih amun kadada ilmunya. Harus ada rumusnya. Maka jangan tapangaruh. Nang kaya tadi kata-kata maulah, aku kada handak manuntut, jar sidin. Nah, kada usah gin manuntut, bahimat-himat, jar sidin. Nang panting hati barasih. Kada kawa. Kada kawa. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Isra Mi'raj hati sidin dibarasihi. Kanapa sidin hakun badiam kada bukah, dada sidin dibalah ulih Jibril? Karena Nabi punya ilmu nang dikhabarakan oleh Siti Khadijah dari Waraqah bin Naufal bahwa nang datang itu Jibril, utusan dari Allah, membawa wahyu ini, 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 itu ilmu. Lalu Nabi hakun. Coba nah ulun mentes, kita dites. Datang urang bebulang, begamis, besurban, datang lawan pian, membawa lading, kubalah dada ikam, hakun lah pian bagana? Hakun lah pian bagana? Harapannya terbuka. Pacangan mati. Nih, kanapa Nabi hakun sidin? Ujar Jibril, bangun, bangun Nabi. Dibawa ke sumur Zam-Zam, hakun Nabi. Dibedah dada Nabi, hakun Nabi. Kanapa? Karena sidin tahu bahwa itu adalah Jibril, ada ilmunya. Maka Allah wajibakanlah bagi kita menuntut ilmu. Orang beilmu, walau sadikit, ayu haja kaya apa ja nya wangal nakalnya, itu ilmu nang sadikit itu kena memberi manfaat gasan sidin. Memberi manfaat lawan sidin. Ada bahari urang menuntut ilmu. Sekolah pesantren satangah tahun ampih. Cuman waktu di pesantren disuruh, waktu di pesantren disuruh oleh gurunya. Ya Allah, nyuruh ampihan ya. Bahari kitab Jurumiyah. Jurumiyah itu mahapal. Al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wad'i wa aqsamuhu thalasatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa li ma'nan fal ismu yu'rabu bil khafdi wa tanwini wa bidukhul alifi wal lami wa hurufil khafdi wa ya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba wal kaf wal lam wal fi'lu yu'rabu bi qad wa sini wa sawfa wa ta'i ta'nits sakinah wal harfu ma la yasluhu ma'ahu dalil ismi wa la dalilul fi'li. Babul i'rabi, al-i'rabu huwa taghyiru awakhiril kalimi li ikhtilafil awamilid dakhilati 'alaiha lafzan aw taqdiran. Dihapal tak bahari. Lalu ada urang besalamatan, disuruh membaca doa, maka nang umpat ni kadada nang saikungnya bisa baca doa. Kada nang bisanya baca doa. Tapaksa ai, pokoknya jar tuan rumah bilanya kadada nang baca doa, kada bulih makanan. Maka makanannya nyaman. Inya biasa sakulah pasantren, Al-Fatihah haja inya. Kada doa salamatnya kada hafal. Napa dibaca? Kitab Jurumiyah. Amin, bismillah, al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Amin, jar bagiannya. Dalam hati doa salamat, padahal kitab Jurumiyah nang dibaca. Nang penting bahasa Arab. Kan? Ya Allah, tu malaikat bingung tu. Makanya kakanakan, mun kita baisian anak sekolah pesantren, itu suruh mahapal kitab Jurumiyah. Karena ujar arwah Ayah Hamran, sidin lawas di Makkah kurang lebih 13 tahun. Ujar sidin, ulama-ulama Makkah ja kai baucap, "Man, siapa-siapa nang hafal kitab Jurumiyah, dia tidak akan ditinggal oleh Allah untuk menjadi ulama." Nah, makanya mun kawa hafali, kada lawas. Guru ulun mahapal Jurumiyah tu 6 jam hafal Jurumiyah. Oh, sebijian nang kaya ini lah kitabnya nah. 6 jam hafal. Ulun sebulan nya hafal. Nah, sanggup lah 6 jam. Utak urang barasih. Nah, jadi itu satu dulu, menuntut ilmu itu wajib. Yang kedua, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Sayyidina Anas, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'." Barang siapa keluar dalam rangka menuntut ilmu, maka dia berada di jalan Allah sampai ia kembali. Jadi ngini kita berjalan menuju surganya Allah. Lagi hadis Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Hadis riwayat Imam Muslim. Barang siapa menelusuri jalan untuk mencari ilmu padanya, Allah akan memudahkan baginya jalan menuju surga. Ini nah malam Kamis, jar sidin, aku minggu kena turun pulang. Beniat. Malam Sabtu meninggal. Meninggal dunia, bakajutan. Takajut harga gas larang. Meninggal. Maka sidin tadi meninggal ditulis dalam keadaan menuntut ilmu. Apa hasilnya? Yadkhulul jannah bighairi hisab. Masuk surga tanpa hisab. Nah, makanya kita berniat nuntut ilmu tuh sampai mati. Kenapa ulun baca kitab tasawuf tuh? Karena kitab tasawuf ini rasuk bagi nang anum lawan nang tuha. Ilmu tauhid tuh rasuk bagi nang anum lawan nang tuha. Maka ketika kita membuka kitab, membuka majelis, hadir ke majelis tuh dipilih-pilih. Mun di majelis itu nang dibicarakan masalah amaliyah, fadilat, fadilat. Nah, di majelis ini ada masalah nang wajib. Mana afdalnya? Afdal mahadiri majelis nang membahas ilmu tentang kewajiban. Karena kewajiban itu nang kena bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangapa nang kita tuntut, nangapa nang kita amalakan, apa nang kita dapat. Maka untungnya orang nang menuntut ilmu itu, mun tasalah sadikit-sadikit, Allah maafi, Allah ampuni. Makanya jar Nabi, barang siapa nang handak melihat calon penghuni surga, itihi orang nang bulak-balik mundar-mandir menuntut ilmu agama. Cuman kanapa di antara penghalang menuntut ilmu tu adalah dunia. Coba lah, kita nih merasakannya. Ketika menuntut ilmu, Allah memberikan kelebihan keutamaan nang luar biasa gasan dunia dan akhirat kita. Tapi masih banyak orang nang kada tabuka hatinya untuk menuntut ilmu. Tapi bila urusan dunia diumumakan, pasti hibak. Contoh, hadiri isuk ada jalan santai misalnya. Hadiahnya sepeda motor, hadiahnya kulkas, hadiahnya panci, hadiahnya tabung gas, hadiahnya kusmus. Nah, hadiahnya, padahal kada banyak hadiahnya. Maka insya Allah banyak nang hadir. Coba nih panitia masjid nah. Coba mun hakun. Siapa umpat sembahyang subuh berjamaah diberi duit 50.000 saikung. Sanagarian ke sini pian. Ya kah? Sanagarian ke sini. Jangankan pian, ulun haja. Ulun buhan supir ini bapandiran. Anu guru ai jar, bila sembahyang subuh Jumahat di Masigit Haji Ijai itu dapat duit guru ai. Berapa jar ulun? 50. Ayo singgahi kaya jar ulun. 50 aja. 50 aja supir. Tulak ai pas subuh Jumahat. Singgahan jar ulun. Mahadangi pian sejam bakarinah mahadangi. Bang, sajadah, wah, panjang ai, asik. Jadi ulun surangan nih, mulai takbir sampai mahadang urang bang tuh nah, mulai mahadang, mulai di WC bakamih, mahayal duit 50 aja. Ya Allah, jun kaya ini kah nasibnya. Mulai dalam WC mahayal 50 aja, malaran jun 50 nih makannya kada. Betujuh urangnya berapa? Beudu ingat 50 aja. Allahu Akbar. 50 aja yang terbayang tadi kepala tuh 50. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Cangang ulun ka higa. Kadada jua nang membagi lagi nah. Cangang pulang ka kiri, belum ada nang membagi. Baca wirid, baca Yasin, baca mulai mah Waqiah, Tabarak. Paham nang tukang bagi ni. Sudah parak amin, hanyar bebagi duit, berdiri bedua. Nah, jalan tak bebagi nah, iya nih. Kada sia-sia, sajam tuh mahadangi pian. Bebagi pang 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 pang. Lalu ulun bemaju ke muka, saking lakas dapat bagian. Tak, bediitihi 10.000. Menyambut tuh lamah, bagi minta 10. Kada jadi 50. Ini ulun surangan nah. Nah, ulun surangan nih. Sudah ceramah ke sana kemari ini. Tuntung dapat 10.000. Taungut ulun. Duduk ka motor. 40.000 ruginya ini. Lalu ujar guru ulun, "En, jaka jar sidin, ikam demi 50.000 hakun mahadang bejam-jam, ya kah? Padahal ikam tahu hadisnya. Orang nang sembahyang qabliyah sebelum sunat fajar kan tah, khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik pada dunia serta isinya. Cuman kada nampak. Nang 50.000 tu nampak padahal kada pasti. Hakun mahadang bejam-jam." Nah, inilah nafsu jar sidin. Inilah manusia, taungut ulun. Hah, taungut. Artinya jar sidin, hati kita tu parlu diberesihi. Jangan sampai dikuasai oleh dunia. Nah, makanya sejak itulah guru tu bagus banar jar sidin belajar ilmu tauhid, belajar ilmu tasawuf. Cakanya ulun mati di saat itu, ya kalo, mati dalam WC. Bisa saku manyahut jar malaikat, "Man rabbuka?" 50.000 jar ulun. Allahu Akbar. Nah, kita kaya apa sekira jangan nang kaya demikian. Nah, mudah-mudahan ini anggaplah pemanasan hulu, ya kalo. Ini pemanasan dulu, ya kalo. Kena minggu dudi insya Allah kita mulai kitabnya. Ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha. Jadi panitia masigit bila handak banyak jemaahnya minggu kaina, bebagi duit 50.000 saurang. Akur kah umanya? Ranai mengantuk sudah, ya kalo. Kada harapan jua jar sidin. Minta halal, minta ridha, wa ridha batin. Al-Fatihah.